Bagian tu bola keras. Bagian tu hukum mengucapkan salam. Ada hukum dia. Sunat. Menjawab. Pahalanya mana lebih besar? Wajib atau sunat? Tapi salam terbalik. Sunat yang banyak pahalanya. Kenapa? Kerana dia mendulukan yang baik. Jadi yang mendulukan yang baik adalah dianjurkan dapat pahala lebih. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم اوصيكم واياي بتقوى الله فقد فاز المتقون يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم افتح لنا باب العلم من القرآن الكريم اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لا يرفع. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita umur, yang memberikan kepada kita umur sebagai modal untuk perniagaan kita, sebagai modal untuk bisnis akhirat kita. Kalau umur tidak ada, kita tidak boleh beramal ibadat lagi. Kita bersyukur masih hidup lagi, sehat, aman. Tidak macam saudara kita di Palestin nak solat, mau solat pun di Masjid Al-Aqsa ditembak dan diusir. Kita ini aman, alhamdulillah. Kita bersyukur, ucapan alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, walaupun tidak hadir di majlis kita ini, dia sebagai pemimpin kita di sini. Bisa kita akan sokong dan kita tolong apa yang dia arahkan kita untuk ke jalan yang dari Allah Ta'ala. Jangan kita mencari-cari kesalahan, tetapi kita berbincang untuk menuju kesuksesan kampung kita ini. Kerana kita berkampung ini seperti pemain bola. Kalau yang lain tidak main peranan, akan kalah. Kalau dia jaga gol sayang berperanan, yang lain diam, akan kalah. Jadi mesti kita mengambil peranan bersama kita semua supaya kampung kita ini dalam ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang tadi yang berucapan Bapak Haji Abdul Hamid Panggabean. Panggabean ini daripada saudara Lumban Tobing. Lumban Tobing artinya Huta Barat, Huta Galung. Gurunya Guru Ma'aroksa. Anak dia 4. Huta Barat, Panggabean, Huta Galung, Lumban Tobing. Jadi kalau ada pun marga Hasibuan, ini biasanya daripada yang 4 ni. Hasibuan dari mana? Hasibuan Lumban Tobing, Hasibuan Huta Barat, Hasibuan Panggabean, Hasibuan Huta Galung. Kenapa? Waktu dulu Gabe, Lailas Huta Panggabean, Lailas Panggabean. Waktu menggalung-galung, Lailas Huta Galung.
Waktu tinggal di tubing-tubing, Laila siluman tubing. Dia ada ceritanya lah kan. Dia Huta barat, waktu dia tinggal barat hutai. Laila huta barat. Jadi itu dia cerita dia. Jadi sebenarnya penggambiran yang nasibuan satu pintua sebenarnya atau satu periuk tiang itu. Alhamdulillah, walau bagaimanapun, walaupun lain suku jangan kita pula bermusuhan. Lain suku itu adalah untuk saling kenal mengenal. Karena Allah Ta'ala bukan berbuat-buat macam zaman jahiliyah. Kita ini adalah zaman memeluk Islam. Walaupun bermacam-macam marga, Siregar, Nasution, Naraab, Lembang Tobing, Hasibuan, semuanya adalah hamba Allah. Kita, bapak kita daripada Nabi sama. Cuma Allah yang lihat adalah siapa yang paling takwa, itu yang nilai. Bukan yang paling kaya, paling hebat, dan paling takwa, yang paling dekat kepada Ta'ala. Saling berkasih-kasihan dalam ajaran agama kita. Okey, yang semula pula adalah alim ulama kita, Bapak Haji Ridha Hasibuan. Yang tadi pernah jumpa tadi di Tanjung Botong tadi kan. Jumpa lagi sini, alhamdulillah. Ini semuanya dengan Allah yang berikan kepada kita umur, boleh berjumpa lagi selalu. Dan jangan saya mulakan dari alim ulama semua. Yang tadi wali murid Bapak Abdul Rahman Lubis, dan juga Nauli Bulung, Laposa Bulung. Ada lagi kaum ibu, kaum bapa, pelajar-pelajar, mahasiswa yang datang daripada Libya pula. Ramadan Libya, jumpa tadi. Dan tidak saya sebut lagi satu persatu, tidak mengurangkan hormat saya kepada kita semua. Mudah-mudahan kedatangan kita ini, kedatangan dalam ridha Allah, bukan melihat orang Malaysia. Kan? Jadi apa ridha Allah? Kerana siapa yang hadir dalam majlis ilmu macam ini, Allah berikan pahala seperti sembahyang sunat 1,000 rakaat. Dan orang yang hadir dalam majlis ilmu ini adalah taman-taman surga. Maknanya Allah suka kepada orang yang hadir dalam majlis ilmu. Sehingga burung di udara, ikan di laut, malaikat turut serta memohon ampun kepada Allah supaya ampuni dosa-dosa yang hadir dalam majlis ilmu. Bersyukur tak? Alhamdulillah. Jadi itulah, mudah-mudahan majlis kita ini dirahmati Allah. Dan saya minta maaf. Saya minta maaf lah. Ya. Apa dia? Mungkin bahasa yang nak disampaikan mungkin bercampur dan bahasa Malaysia. Jadi itu yang saya takut ni tak faham pula. Kan? Tak faham itu yang saya risau ni. Jadi saya minta maaf lah sebanyak-banyaknya kalau bercampur bahasa Malaysia. Bahasa kita masih boleh lagi, tapi kadang-kadang terlahjat kepada bahasa Malaysia. Terbabas ke situ. Jadi minta maaf sebesar-besarnya. Mudah-mudahan nanti majlis kita ini ada manfaatnya sama kita. Kalau tak faham, angkat tangan, boleh kita jawab. Kita ulang balik bahasa ni. Angkat tangan nanti. Tak siapa faham ya ni. Apa ya? Ulang dulu. Boleh kita ulang. Tak ada masalah. Pokoknya kita ini, kita harapkan kepada Allah kita faham apa yang kita sampaikan. Kerana semuanya itu datang dari Allah. Bukan datang dari saya pun tak tahu apapun. Datang dari Allah semuanya. Mudah-mudahan ilmu yang berikan kepada kita ada manfaatnya dan kita amalkan untuk mencari ridha Allah. Itu yang kita harapkan. Jadi apa dia ini model Rasul. Saya lihat ni kaum ibu begitu ramai. Bapa pun begitu, kanak-kanak pun begitu, kampung kita ni Allah berarti sepakat. Tidak berpecah-pecah. Apalagi diajak untuk Malaysia datang ramai.
Ini satu menunjukkan kampung kita ini kampung yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jagalah. Jaga. Jangan kita nanti kaum bapa yang sudah memang lanjut usianya beri nasihat kepada yang muda-muda, dan yang muda-muda pun minta pendapat, jangan pula tidak meminta pendapat. Orang tua ini banyak pengalaman. Mungkin tidak ada di dalam bangku sekolah. Pengalaman mereka itu, ilmu yang mereka cari itu mungkin tidak dapat belajar di universitas dan sebagainya. Itu pengalaman untuk hidup kita. Mereka sudah lama menempuh hidup. Kita tanya mereka apa yang sesuai, apa yang tidak sesuai, supaya kampung kita dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak kita sampaikan malam ini, saya pun tidak tahu apa yang nak sampaikan. Kerana sudah berkali-kali Maulid Rasul, kelahiran Nabi kita Muhammad SAW, kita adakan ini tanda kita cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini siapa yang membuat pentas ini jadi saksi nanti pada masa. Ya Allah, dia dulu buat pentas untuk majlis ilmu, saya saksinya. Dan yang lain untuk menyaksikan semua. Ini adalah satu nikmat juga. Kalau kita buat dengan ikhlas semata-mata kerana Allah Ta'ala. Jadi Maulid Rasul ini adalah kita ingatkan sikit. Siapakah bapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini minta maaf, boleh tak saya duduk? Boleh? Tidak ada apa. Mungkin orang-orang tua ini sudah memang kadang-kadang tak tahan. Tapi Iran tak kira, kalau memang tak boleh saya berdiri juga lah. Boleh? Okey, terima kasih banyak. Jadi apa dia? Kita tanya Maulid Rasul. Kita tengok Nabi kita Muhammad SAW. Dia seorang Rasul, kekasih Allah, pemimpin ummah, contoh kepada ummah. Tapi Allah buat dengan bermacam-macam ujian. Allah. Nabi kita dalam kandungan lagi, bapa sudah meninggal. Umur 6 tahun, ibu meninggal. Pindah kepada datuk dibela 2 tahun, 8 tahun, datuk meninggal. Faham tak datuk? Ompung laki. Ompung laki. Jadi minta maaf lah, kadang-kadang saya lajak. Kerana di perantau orang sudah lebih lama daripada di sini. Saya kelahiran Mompang sebenarnya pun. Tapi umur saya 22 tahun sudah pergi ke luar negara. Sekarang 66. Berarti berapa tahun di kerantauan? 46. 22 tahun keluar daripada Indonesia ke negeri orang dalam perantauan. Sekarang sudah berumur 66. Sudah berapa tahun di rantau orang? 40. Sudah bulan 44 di rantau orang. Jadi bahasa itu sudah lama digunakan bahasa orang. Itu yang takut itu lebih lancar. Sehingga dulu ada kawan saya dulu daripada Mompang juga tinggal di Thailand. Mau untuk menzerai dia, tapi tak boleh masuk ke Thailand kerana waktu dia dalam pemberontak ada tembakan curi. Kalau yang tak kena ditembaknya, dia tak tahu siapa yang menembak. Jadi nasihatkan kepada saya, jangan masuk ke Thailand. Jadi saya telefon sajalah, main telefon. Dia pun sudah tidak boleh bahasa kita lagi. Dia faham, tapi namanya jawabnya itu. Jadi kanggih, janganlah. Saya tak menjawab bahasa kita sudah susah lah. Jadi bahasa Malaysia sajalah. Akhirnya dia pula dulu di Malaysia. Pindah ke Thailand, kahwin orang Thailand. Okey, itu Nabi kita tu diuji dengan penuh dengan cubaan-cubaan. Sesudah dia menjadi Rasul, apa dia sedangkan sebelumnya itu disebut Al-Amin. Dipercayai, dikasihi oleh kafir-kafir Quraisy Makkah.
Kerana tak pernah berbohong. Orang sayang kepada dia. Tetapi sesudah dia menjadi rasul, dimusuhi. Dimusuhi, dihina, dilempari dengan najis unta waktu solat Nabi. Dan pula apa lagi? Dan dibunuh Nabi, dikelilingi rumah Nabi nak dibunuh waktu malam hijrah itu. Tapi Allah menyelamatkan orang yang menegakkan kebenaran. Kalau kita benar, jangan takut, jangan gentar, Allah akan lindungi kita. Kalau kita perjuangkan yang hak, yang benar, Allah lindungi kita. Tapi kalau kita memperjuangkan yang batil, Allah serahkan dia kepada yang batil. Allah tak lindungi. Itu yang kita takut. Jadi kita akan diri anak-anak kita ini mengenal macam mana Nabi. Kadang-kadang sebagian orang belajar susah lah ini, susah ni. Saya dulu belajar di Purba, susah juga. Cari nafkah. Kerana kami adik-beradik, saya yang paling tua sekarang. Kami 12 orang. 12 orang. Meninggal waktu kecil 3. Tinggal 9. Meninggal pula waktu baru ini. Tinggal 3. Tinggal kami 6 saja lagi. Yang dah tadi ini. Abang ni pimpinan Al-Amin. Ini adik saya. Dia ada satu lelaki dengan saya. Kami dua je lah. Lelaki sekarang. Dan perempuan 4 orang lagi. Dia pun sudah dua. Jadi tadi bagi tahu dia tak sempat datang mengingat acara. Dia ingin nak datang bersama kita, tapi dia suara pun kurang kesihatan dia. Jadi ialah menyampaikan salam lah, insya-Allah. Mudah-mudahan dia cepat sembuh. Yang suara tak boleh apa kalau suara dah serak, poroton mesti lagi lah kan. Jadi itulah dia Nabi itu. Jadi perjuangannya susah. Dulu saya belajar dulu di Purba. Apa dia? Cari nafkah kerana orang tua pun orang miskin. Bukannya kan? Bersahwa. Sahwa pun itu dapat duit pun kalau dia ada dapat sudah menyabi. Dijomur, diduda, demani, gadis itu dapat duit. Jadi waktu di Purba kadang-kadang kiriman tak datang, lambat. Marsa 5 tudongan danon. Sama hutang kan? Boleh ngadong. Ngadong boleh. So ni mah ibu Malaysia Syria semua ni kadang-kadang panggilan kami panggilan di Purba batu nok udang di luar sini panggilan lah siap. Batu nok udang. Jadi buat Mesir giling Mesir soleh mendak adang lacak soti-soti. Baru dibuat buat mendani pul-pul. Cocolan medisi dia sangat manisnya. Bobi sandal ini makan di hotel bintang 5 indah so ni perasaan nikmat nama makan ni. Allah Rabbah. Jadi buka rupanya banyak duit. Kendaraan mewah, rumah mewah, kebahagiaan itu. Yang berikan kebahagiaan siapa? Allah. Banyak orang yang duitnya banyak, kendaraan mewah, rumah istana, tak bahagia. Di Malaysia ada tu. Takut tidur di rumah yang besar. Mesti tidur di rumah sakit. Malam tidur di rumah sakit. Kenapa? Dia takut nanti sakit di rumah tak sempat doktor datang, mati. Jadi kalau rumah sakit, kalau ada sakit, cepat dapat doktor. Selamat pikirnya. Pikirnya gitu. Sedangkan doktor pun mati. Kan? Kalau doktor boleh mengobatinya diri, doktor yang panjang-panjang umurnya kan? Doktor sama juga mati dengan kita. Jadi pendapatnya gitulah. Gitulah keadaannya. Barang tidak bahagia. Walaupun rumah besar, kendaraan mewah, duit banyak, tak dapat digunakan. Sesudah mati, apa dia? Tak boleh bawa kok. 1 sen pun tak boleh. Kalau duit isteri banyak, emas dia banyak, sudah mati dia suami yang kenyang. Seronok, dia kahwin pula lagi dia. Ada dapat duit banyak. Kalau suami pulang yang meninggal, isteri memang sedih lah. Sedih. Tapi yang disedihkannya itu bukan suami meninggal. Sedih dia tidak ada lagi yang beri makan lagi, duit lagi. Tak ada lagi lebih makan kepada kami. Waktu dulu suami kami gini-gini. Ini begini untuk diri dia juga.
Orang mangku je lah macam dalam kubur, jangan disiksa apa semua. Fikir diri saya, itulah hidup di dunia ini. Anak pun berapa lama sudah mana harta semua kita bagilah. Itu aja Pak. Inilah dunia ini. Jadi kita jangan tertipu, kerana hidup ini adalah untuk sementara. Kita disuruh untuk beramal ibadah. Besok kita tak boleh jamin kita masih hidup lagi, tidak. Kerana sekarang mati senang aja. Di jalan banyak mati, tabrakan, kena langgar dan sebagainya. Di laut banyak yang mati, tenggelam, sungai. Di udara jatuh kapal terbang, mati. Di hutan macam-macam. Kadang sakit jantung tu tak boleh selamatkan. Sedang membaca khutbah, mati di Malaysia. Sedang berceramah, mati. Sedang main golf, mati. Sedang main bola, mati. Sedang urusan-urusan dunia, mati. Mati ini rahasia. Mati ini rahasia. Tapi kalau dia tidak takut, kita masih ingat, setan yang ingatkan kita masih hidup lagi 1 tahun lagi, 2 tahun lagi. Tak pada itu adalah untuk motivasi untuk kerja kita. Tapi jangan mati, mungkin saya besok mati. Jangan lupa beramal ibadah. Okey, jadi apa dia sini? Nabi kita mengisung begitu. Apa saya dulu di Purba adalah usaha saya adalah satu usahanya untuk atrik. Cari nafkah dengan atrik. Ada yang cari nafkah dengan bersilat. Ada yang kadang-kadang dengan depan tengok gitu. Dia tak atrik apa dia? Siapa tahu yang tahu cari rezeki cara atrik? Apa dia? Manggur ya kan? Kalau biasa tu. Cara atrik kan? Kan atrik ke? Ada orang tu atrik. Ada juga yang bermuncak. Ada yang muncak kadang-kadang di sawah. Kan ada. Ada yang itu orang boleh. Macam dulu, saya pun seperti sawah juga. Sawah juga, menanjak dan sebagainya. Itu semuanya adalah kerja masing-masing yang halal. Halal itu yang kita cari. Walaupun kerja macam mana, tapi halal itu yang mulia di sisi Allah Ta'ala. Kalau dia pangkat dia tinggi pun, tapi dengan cara yang menipu, korupsi dan semua itu, hina di sisi Allah Ta'ala, hina di sisi manusia. Tak ada, atasnya pun tak berkat. Kita hati-hati, jangan tertipu dengan dunia. Kerana Allah hadirkan keberkatan, kebahagiaan. Jadi apa dia? Nabi kita ini, ibunya siapa? Aminah. Ini ayah dia? Okey. Anak dia berapa? Tak ada menjawab semua kan? Berapa? Siapa yang pemain bola yang paling hebat di Indonesia? Ronaldo. Cepat dia jawab. Ronaldo. Siapa imam kita ikut di Indonesia ini? Imam apa? Siapa nama dia? Itu yang bangsa dia Syafi'i. Nama aslinya siapa? Muhammad. Ada dan lupa ada. Kadang kita kan saya ingat kan. Siapa yang artis yang paling popular di Indonesia? Yang pada siapa? Siapa ingat tu? Itu yang tu. Siapa ingat tu? Jadi kita sebetulnya pejuang-pejuang Islam, kita ingat nama dia. Nabi kita siapa, berapa anak dia, siapa sahabat-sahabat, kita baca sejarah dia untuk menambah keimanan kita. Kan itu yang tu. Sekarang ni ada pula ini kita iman ini penting diberi apa dia kalau Malaysia baja di sini napung. Iman kita mesti dididik, dinapui. Seperti pokok. Kalau kita tanam, kita biarkan dia rumput, semak-semak, ada serangga tadi apa di, akan nanti pokok itu tidak besar, tidak berbuah, bahkan nanti mati. Iman kita ini pun mesti diberi baca dia atau dinapu dia dengan apa? Dengan ilmu. Kalau tidak ada ilmu, nanti tidak akan berbuah. Kata beramal. Kata beramal pun tidak. Iman tak tahu dia dijaga. Itu banyak orang yang murtad.
Di Malaysia pun banyak yang murtad. Sebab kenapa dia? Ilmu dia belajar dengan internet saja. Internet, YouTube. Tengok. Sekarang ajaran sesat beratus. Dia mengaku Islam juga. Tapi dakwah-dakwah dia manis tu. Gini, manis. Kalau tidak ada dia enggak tahu dia yang membezakan mana yang akidah yang benar, yang batil, boleh terbawa sedikit kepada ajaran sesat. Seperti Syiah, Qadiani, Khawarij, Mu'tazilah, bahaya dan sebagainya. Banyak lagi ajaran sesat. Jadi kita jaga, kalau kita sayang kepada anak kita, berikan pendidikan agama. Itu yang utama. Tahu dia kewajiban kepada diri dia, kepada Allah, dan kepada ibu bapa. Dia tahu nanti mendoakan kita sesudah kita mati. Itu harapan kita. Kalau kita bagi duit, tinggi mati kita nanti, mana duit bapa saya semua, itu ni, nanti sapunya semua. Bukan dia lupa ingat dia pengorbanan ibu bapa. Kerana sudah Latin tu dunia. Sama dengan ke dunia. Sedangkan kita makan berapa yang boleh makan? Kalau gaji kita satu hari ini 1 miliar. Satu hari 1 miliar gaji kita. Berapa yang boleh makan? Sarapan pagi, tengah hari, malam. Cukup 100,000 tak? Cukup kan? Yang lain itu simpan di rekening kan? Simpan rekening milik saya lah itu. Sesudah mati, bawa aja. Boleh bawa? Namanya milik kita tapi belum rezeki dia. Rezeki orang lain rupa. Kita capek mencarinya. Rezeki orang lain. Itulah dunia. Yang kita infakkan itulah untuk masuk rekening akhirat kita. Yang kita amal, pakaian yang kita beli untuk amal ibadat, itu sudah masuk rekening akhirat kita. Itu yang kita nanti bersama dengan di akhirat. Kalau dunia belum tentu. Belum tentu kita punya. Walaupun milik kita. Kadang-kadang kita simpan duit bertahun-tahun. 1 bulan simpan 1 juta. 1 tahun 12 juta. 10 tahun berapa? Berapa dia? 100? 20 juta. Tahu-tahu bulan mak, ya. Saya nak kahwin mak. Kahwin? Iya. Berapa mahalnya? 30 juta. Boleh dah kahwin. Nak buat kerjanya pula. Berapa mak semuanya? 80 juta semua ini bulan. Udah berpuluh tahun disimpan. Habis 1 hari semua rezeki itu orang. 1 hari habis. Kena untuk kantor mahal semua dia. Habis 1 hari. Sedangkan disimpan 10 tahun. Bersimpan. Tahu berkhorja habis 1 hari. Rezeki orang rupanya bukan rezeki kita. Itulah hidup di dunia ini. Itu hidup ini. Berapa banyak. Kadang-kadang sakit. Duit banyak. Berubat sini tak boleh, mesti keluar negara. Kurang duit lagi. Jual sawah, jual kebun untuk perubatan. Habis semua. Rupanya rezeki doktor pula dari rumah. Kita cari bertahun-tahun. Jadi rezeki kita ini adalah yang kita makan sudah makan dan kita sudah pakai dan kita infakkan. Itulah sebenarnya rezeki yang sebenarnya untuk akhirat kita. Kalau yang lain itu belum tentu. Jadi kita berhati-hatilah menggunakannya masa kita ini. Karena masa kita berharga. Apabila sudah kita mati, tak ada lagi dah amal ibadat lagi dah. Melainkan 3 perkara yang menolong kita. Sedekah jariah, hati wakafkan. Ilmu yang manfaat, ilmu yang kita belajar dan kita amalkan. Ini nanti dapat ilmu kita. Kita ajarkan kepada anak, cucu dan sebagainya. Supaya dia beramal ibadat. Dan juga pada kedua dengan dua anak yang soleh. Itu dia. Di dunia ini kawan kita berapa orang? Berapa jenis teman kita? Adalah 3. Teman kita ini 3. 1 keluarga lah. Kaum kerabat, anak, suami, isteri, cucu dan sebagainya. Ompong dia kawan itu. Saudara-saudara, kawan-kawan. Yang kedua adalah kenderaan kita. Semua kawan, rumah sudah melindungi kita. Tempat rumah semua kenderaan bawa kita, kawan.
Lepas itu apa lagi? Amal ibadat kita. Amal ibadat kawan juga. Kita buat baik, beramal ibadat. Orang sayang kepada kita, Allah sayang kepada kita. Kawan juga. Tetapi apabila sudah mati, jelas tak bahasa saya. Faham tak? Macam siapa ni jiwang ya? Tak tahu. Faham tak kamu ibu bapa? Jelas tak sana? Jelas? Kalau tak jelas kita ulang. Jadi apa dia? Sesudah mati kita, yang ikut ke kubur tiga-tiga ini, harta, saudara mara dan amal ibadat. Sesudah masuk ke liang lahat, semua lari daripada kita. Harta pulang ke rumah, keluarga pulang ke rumah. Yang setia dengan kita adalah amal ibadat kita, memperjuangkan kita dalam kubur. Ini yang perjuangkan kita. Jadi kita banyak amal-amal ibadat kita. Okey, kita akan berhenti sekejap. Tahu tak sekejap? Sebentar. Dan kita akan buka soalan. Siapa yang boleh menjawab, kita akan dapat dia rezeki dari Allah Ta'ala. Dan kita minta 3 poin disebutkan apa yang saya sebutkan tadi. 3 poin saja apa ini paham tu. Siapa yang boleh antara ini kita semua, dan ada 3 orang saya dulu atau 2 orang, siapa yang boleh mencubanya? Yang lain ada di sana. Kamu ibu tak ada pula, kita tak faham lah siapa. Kamu bapa ada tak? Tak ada. Siapa dia? Ini siapa ni? Okey, belakang sana gelap yang tak faham tak, dengar tak? Okey, cepat. Sini, kamu. Ni perempuan. Sebut. 3 poin saja. Berapa orang? 1 orang, 2 orang? Okey, cepat sikit 2 orang. Sebutkan dia. 3 poin yang buat yang faham tak yang Abang sebut tadi saya. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenalkan, nama saya Hotmar Romaito. Alamat Banjarraja. Dan poin-poin yang saya dapat adalah hukum memberi salam adalah sunnah, sedangkan menjawab salam adalah wajib. Dan di antara kedua tersebut, pahala yang besar adalah memberi salam. 2. Siapa yang hadir di majelis taklim seperti sholat sunnah sebanyak 1000 rakaat, dan yang hadir di majelis taklim adalah termasuk taman-taman surga. Yang ketiga, sesudah mati yang ikut kita ke dalam kubur adalah amal ibadah, bukan harta kekayaan. Okey, faham tak? Aku kita akan ada di rezeki 50. Ada. Okey. Ini apa? Tapi jangan sama. Jawabannya jangan sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Juhria Panggabean, alamat Tanjung Botong. Beberapa poin yang saya catat ada 3 poin. Yang pertama, kalau tidak ada umur kita tidak bisa beribadah lagi. Yang kedua, siapa yang hadir dalam majelis ini adalah taman-taman surga. Yang ketiga, bapak kita Muhammad ialah Abdullah. Mungkin itu saja yang dapat saya sebut. Bapak kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Abdullah. Mungkin itu saja yang dapat saya catat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, apa juga 50 Allah rezeki dia. Okey. Tanya lagi lah. Kamu tu tak ada. Kamu tu entah tak, iya tak. Faham tak? Dapur risau tak faham lah. Bapak pun mungkin tak tahu lah. Tak ada pula. Nampak? Atau malu Malu dalam kebaikan tak ada. Malu untuk beri semangat
Mungkin dengan kita sebutkan nanti orang dengar, orang amalkan, dapat kita pahala lagi. Itu apa? Itu yang itu. Oke, kita ada tutup saja dulu. Nanti kita dengarkan pula ada lagi. Dua bapak lagi. Bapak pertama tadi tu. Setelahnya lagi, amal-amalan yang kita buat, apa amal-amalan kita? Satu, pertama ditekankan kepada anak kita, kalau umur 7 tahun disuruh dia. Ada tak pernah anak kita suruh 7 tahun disuruh solat. Bukan suruh solat. Tapi kadang-kadang banyak kita disuruh untuk makan. Sudah makan belum? Oh, makan belum? Dah berdoa. Makan tu. Mari dikit. Mari ni mak. Cepat ke sekolah lah. Tapi solat ada yang suruh tak solat lagi. Apabila sampai 10 tahun, wajib ibu bapa menyuruh anak dia solat. Kalau tidak, pukul. Tapi pukulannya bukan pukul untuk mendera. Pukul untuk mendidik. Mungkin ini ujung jari kita. Mari anakku. Tahu tak meninggalkan solat ini? Dosa besar. Tanda orang kafir Islam adalah solat. Kita Islam. Bukan kafir. Dia pukul dengan 1, 2, 3, 4. Bukan dengan orang macam berdarah. Bukan itu. Itu mendera namanya itu. Kita mendidik. Didik dia, jangan didik. Rangkul dia, jangan pukul. Kalau dipukul lari tu. Kita tak boleh untuk beri nasihat kepada dia. Rangkul. Jadi kalau orang anak-anak pun datang ke masjid, jangan pula dipukul, dirangkul, ditepuk-tepuk. Memang kanak-kanak kan bising, ribut. Itu biasa dia tu. Dia ingin untuk kadang-kadang tak tahu, tak ada ilmu, tak ada, mesti memerlukan pendidikan, tarbiyah. Itu yang kita rangkul. Sayang dia, sayang tersebut. Jangan ditendang. Tendang dengan kata-kata kasar. Lari tu. Jadi kalau untuk mujuan anak kita masjid, sayang. Ahli masjid mesti sayang kepada anak. Datang mereka masjid, alhamdulillah. Nanti mereka nanti untuk mengurisi kita datang ke masjid. Walaupun bising, mungkin sekarang sebulan 2 bulan kita didik, dia akan diam tu. Berhaji kepada pendidikan. Itu yang penting. Anak-anak kita kan. Jadi amalan-amalan yang dia buat adalah satu solat ni. Solat sunat. Ada tak buat solat sunat? Berapa sunat rawatib? Ada kira tak sunat rawatib? Ada kira tak sunat rawatib? Tak jawab pula. Kalau tidak, satu iya tu aja kan. Ini kita faham tak? Tidak. Kita pun. Ada tak tinggal namanya solat sunat rawatib? Ada. Macam itu lah. Jadi dia semangat sikit kan. Solat sunat rawatib berapa? Berapa? 10. Sebelum subuh 2 rakaat. Sembahyang sebelum subuh berapa pahala dia? Rakatani minal fajar khairun minad dunya. 2 rakaat sebelum subuh, sembahyang sunat sebelum subuh, Allah berikan pahalanya lebih baik daripada dunia ini dan isinya sama sekali. Menangis tak kalau tak dapat itu? Tak menangis kan? Tak solat subuh pun tak menangis kan? Okey aja. Tapi kalau terbakar rumah dia menangis. Baru sikit dia menangis. Tapi hilang satu dunia lebih baik tak menangis juga. Sebab kenapa dia? Tidak percaya kan? Tak percaya. Kalau seorang tidak beriman, marah dia. Kamu tak beriman lah kamu. Tak percaya. Tapi kalau disuruh, mungkin Bapak Presiden datang ke sini, pada pukul 5 pagi ada pembagian duit 1 orang 1 miliar. Tepat pukul 5. Kalau lebih 1 minit tidak dapat lagi. Kurasa sebelum pukul 5 sudah berbaris. Kenapa dia? Percaya kan?
Cakap Presiden. Ini lebih daripada Presiden, Allah Ta'ala tak percaya. Ini kita renungkan diri kita. Saya ini orang semana. Saya tinggal solat sunat subuh tidak merasa sedih meninggalkannya. Bahkan kalau kita tidak solat sunat, tidak sempat, kita datang ke masjid bila sudah qomat, kita terus solat fardu. Selepas solat fardu disuruh lagi untuk mengqadanya. Sengaja kesembahan sunat subuh qadaan. Itu dosa pahala. Itu 2 sebelum subuh. Lepas tu sebelum zuhur 2 rakaat. 4. Selepas zuhur 2 rakaat. 6. Selepas maghrib 2 rakaat. 8. Selepas isya 2 rakaat. 10. Apa kelebihan sembahyang sunat ini? Banyak pahalanya. Atau kalau sekiranya dia solat fardu dia ada yang rusak nanti padang mahsyar. Kerana yang mula-mula dihisab salat. Awwalu ma yuhasabu al-'abdu min 'amali yaumil qiyamah as-salat. Mula-mula dihitung nanti tengok amal seseorang itu, hamba itu pada hari kiamat tengok solatnya dulu. Kalau solatnya betul, lain jalan. Sedekah yang lain, hajinya, puasa terima. Tapi kalau umpamanya solatnya tak betul, ada yang rusak, Allah suruh tengok sembahyang sunat dia, rawatib dia ada tak? Kalau ada, ketampal ke situ. Itu penampalnya untuk kekurangan solat fardu. Itu kelebihan tu. Kalau betul semua dapat pahalanya, tingkatan dia surga dapat. Jadi jangan kita tinggalkan itu. Kadang-kadang sudah selesai, Assalamualaikum, nak bangun tu, berzikir pun tidak, sembahyang sudah tidak. Nak apa dah? Ada urusan dunia. Kalau dunia 8 jam boleh. Akhirat 1 jam pun sudah tak boleh lagi. Sudah macam duri duduk berzikir atau majlis taklim itu. Itu yang. Jadi kalau berapa rakaat salat subuh? Berapa rakaat salat subuh? 2. Kalau sebut 6 rakaat percaya tak? Percaya tak? Salat subuh adalah 6 rakaat. Salat zuhur adalah 8 rakaat. Salat maghrib adalah 5 rakaat. Salat isya 6 rakaat. Percaya tak? Tidak. Ada yang percaya? Ada titik-titik macam itu. Salat subuh memang 6 rakaat, bukan salat fardunya. Kalau salat fardunya memang 2 rakaat. Ini salat subuh 6 rakaat, 2 fardu, 2 sunat, berarti 4. Salat zuhur tadi 4 rakaat, tambah sebelum dia 2 rakaat, selepas 4 jadilah 8. Kalau salat maghrib 3 rakaat, tambah lepas maghrib 2 rakaat, jadi 5 rakaat. Tambah sunat. Kalau isya 6 rakaat. Jadi jaga solat. Kalau kita anak kita untuk berhasil sukses, tolong dia jaga solat dia. Di Malaysia banyak masalah mahasiswa atau pelajar-pelajar pakai tentang solat. Sudah perlu. Assalamualaikum, minta izin Buya, waktu tinggal 10 minit lagi. 10 minit lagi dah berhenti. Okey, itu memanglah masa ini sangat singkat. Okey, yang tadi tu. Okey, jadi mintalah kita jaga solat kita. Kenapa dia di dalam firman Ta'ala apa dia? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Kalau jaga solat dia tu, kalau dia ada ingin tu buat jahat, Allah palingkan dia. Allah jaga, rangkul. Sebabkan solat dia baik, Allah jaga dia. Nabi pernah dulu, waktu kanak-kanakan di Makkah zaman jahiliyah lah, diajak kawan untuk menonton sesuatu permainan. Ada minat Nabi, tapi Allah jaga, tidurkan Nabi, tak jadi diri, selamat. Itu kelebihan solat. Jadi sana banyak orang yang akhlaknya dan yang lain sebab kau meninggalkan solat.
Itu yang masalah, meninggalkan solat. Jadi kalau anak kita itu berhasil, tolong dijaga solat. Kita didik daripada kecil, solat jangan tinggal. Supaya nanti dia jadi anak yang soleh. Kemana dia pergi, Allah ridhoi, dan Allah, kalau sudah Allah ridhoi, manusia pun akan ikut serta. Tapi kalau Allah mungkar kepada dia, tengok Fir'aun. Allah tak mungkar kepada dia, manusia mengutuk dia. Tengok Qarun, kaya dia tetapi tak mengeluarkan zakat. Allah kutuk, Nabi kutuk, manusia pun mengutuk dia. Tapi tengok Nabi-Nabi memperjuangkan yang hak sampai sekarang. Allah ridho kepada mereka, umat manusia pun menyanjung mereka, perjuangan mereka yang benar. Kita ingat ini. Kalau kita anak kita nantuk, jadi orang baik. Tolong jaga solat dia. Supaya dia dipelihara Allah Subhanahu wa taala. Dan rajin menuntut ilmu. Karena ilmu ini adalah satu alat kita untuk beramal ibadat. Kadang-kadang sebagian dia tak tahu dia cara berwudu. Cara berwudu tak tahu. Masuk begitu muka. Batas-batas dia di mana masuk muka tak tahu. Tangan tak tahu. Kaki pun tak tahu. Main celup-celup saja. Wudu tak sah, solat tak sah. Tengok, sebabkan tidak ada ilmu. Baca Fatihah pun begitu tak ada ilmu. Takbir pun Allahu Akbar. Batal salat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sama tak kan? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Apa beza dia? Kalau sebut Alhamdulillah Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Tuhan segala alam. Alhamdulillah Rabbil Alamin, segala puji bagi Tuhan yang menyakiti. Sikit saja bisa. A dengan A, alif dengan ain. Jadi mesti pertinggalkan kepada guru-guru. Bacaan saya betul atau tidak? Jangan kita pada-padakan nanti pada masa menyesal, solat di rumah tak diterima, dicendang, tak ada betul. Malu. Panjang hayat. Terbayang di sana. Kita di dunia enggak betulkan mungkin satu hari malu tak apalah. Kadang-kadang yang masalahnya hari malam ini kita akan membetulkan Fatihah. Orang tak datang. Kenapa? Takut nanti terbongkar rahasia pula. Banyak salah. Tak datang. Apa salahnya? Tidak ada. Malu. Kalau kita memang tak tahu, kita belajar. Supaya Allah terima solat kita. Banyak lagi. Kadang-kadang iya. Sebenarnya iya kana bunyi iya kana stain. Sebenarnya iya ada sabda tu. Kalau tak ada sabda, mata Allah itu kepada matahari saya menyembah. Masalah pula. Jadi kita mesti betulkan bacaan kita supaya jangan salah baca itu bagi Fatihah kan. Jadi okey. Dan pula belajar macam orang muda-muda ini mungkin masa mereka ini masa internet. Semua ada handphone. Jangan kita hati-hati belajar internet. Kalau boleh belajar, tapi kita dengan tahu kita guru-guru yang mutabar, macam-macam Ustaz Ahmad Samad dan atau yang lain yang mutabar kita kenal, boleh. Tapi kalau kita tak kenal orangnya, hati-hati. Takut nanti pengajaran yang keluar daripada ahli sunnah wal jamaah yang kita takuti. Masa sudah habis kita ya. Masa ada lagi nak apa, tapi program kita ada lagi. Mungkin tak sampai 3 bawah 2. Jadi kita akan beri lagi untuk pertanyaan apa yang kita sampaikan yang ini. Karena 2-3 poin saja. Siapa yang boleh menyampaikan? Okey, depan terbang merah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Najmur Hasibuan, alamat Bompang. Adapun yang saya dapat dari ceramah Abuya ialah janganlah anak kita, kalau anak kita mau menjadi sukses, suruh dia untuk menjaga salatnya. Banyak orang tua menanya apakah anaknya sudah makan. Kalau belum makan, biar dia makan. Kalau banyak orang tua menanya apakah dia sudah minum, apakah dia sudah mandi.
cepat mandi supaya dia pergi sekolah. Akan tetapi sedikit orang tua bertanya, apakah anaknya sudah sholat? Dan yang ketiga, sholat sunat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Andai datang presiden ke sini dan dia berkata, jam 5 subuh saya akan membagi uang 1 miliar per orang, mungkin banyak kita yang akan datang. Akan tetapi di waktu di atas presiden memberikan kita lebih dari uang 1 miliar, akan tetapi kenapa kita terlena akan tersebut? Mungkin cukup sekian yang dapat saya sampaikan, biar. Kamu ada lah kan? Kamu apa? Tak malu mungkin agaknya. Siapa lagi? Ada satu lagi orang. Siapa? Sana ada sana. Siapa itu? Okey, maju ke depan. Ke depan. Siapa yang berani yang benar, tidak ada malu. Kita malu karena berjahat. Itu malu. Kalau mau kebaikan berani. Kalau tidak semua pengicut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitri.